INDICA sei lori fali Mónica Manuela Fernandes ho nia alin Alame Fernandes kontinua ba eskola hafoin para durante tinan tolu. Iha loron 1 fulan Juñu ne'e, GMN publika grande reportajen ida kona-ba Mónica Manuela Fernandes ho nia alin Alame Fernandes ne'ebé para ona eskola tinan tolu liubá, tanba tenke fa'an sasán iha tasi-ibun hodi ajuda ekonomia família nian. Hafoin publikasaun GMN ne'e, parte INDICA foti ona asaun atu lori fila labarik na'in-rua ne'e ba kontinua sira-nia eskola. Prezidente INDICA Dinora Granadeiro hatete, labarik na'in-rua la eskola tanba la iha dokumentu identidade hodi bele eskola, tanba ne'e INDICA ho nia ekipa sira hahú trata sira-nia dokumentu, nune'e iha tempu badak sei hahú eskola fali. Ya, ne'e tanba sira-nia dokumentus la iha. Ya, ami tenta hela agora, ami tenta hela. Iha mós labarik maun-alin na'in-tolu ne'ebé mak iha Timor Plaza nian ne'e, sira mós seidauk asesu ba edukasaun. Ida tinan 7, ida tinan 9, ida tinan 10. Tanba sira la iha dokumentus. Sira seidauk sarani, sira mós la iha sertidaun rektal. Atu fila ba eskola presiza dokumentus sira-ne'e. Ami esforsu hela, ami-nia ekipa esforsu hela, sira halibur hela inan-aman sira-nia dokumentus, atu bele ba trata sira-nia dokumentus. Wainhira ami finaliza ona, ami sei lori sira fila ba eskola. Ita garante atu finaliza tinan ne'e para tinan ne'e sira kontinua? Sin, ida-ne'e prosesu la'o hela. Se prontu ona, ami la presiza hein to'o tinan oin, tanba ami bele hatama sira eskola, wainhira ezame remata ona, sira bele kontinua tama, hodi prosesu aprende ona, para depois prepara tinan oin, sira bele tama klase normál. Aleinde Mónica ho nia alin Alame, INDICA mós trata hela dokumentu labarik na'in-ualu nian atu kontinua fali eskola. Iha, sira iha sekitar na'in-ualu ida, ne'ebé mak agora ami halo hela prosesu preparasaun ba sira. Atu balun seidauk sarani, maioria seidauk sarani. La iha sertidaun batizmu, la iha sertidaun RDTL. Entaun difisil ba sira atu asesu ba edukasaun formál. Antes ne'e INDICA mós lori fila ona labarik balun ne'ebé fa'an sasán iha Dili ba munisípiu, hodi bele asesu ba eskola, no Ministériu Solidariedade Sosiál mós tulun ona família balun, ho intensaun hadi'a sira-nia ekonomia, nune'e labele haruka labarik sira ba fa'an sasán. Ekipa kobertura, GMN.